Paul mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Nancy mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Bɛ la updating ma tɔt kɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä rɛy lɔkä kä Piɛrä. Cɛ bok cɛr mi cɛ lɛ wä run cɛ bok cɛr mi cɛ lɛ bok mi nan. Kä news kä nɛ ben ŋa ɛn wun nɛ ɣä bok ni ci bok kɛ jɛ. Cɛ tɛ katharat kɛ ŋut ɛ cɛ jum nan ba yɛ ben nyɔk update. Ko thil ti ci ben kä ŋa mɔ ɛ ŋa kɛ tham. Thil ti ci ni ben kä ŋa. Ti ci ni ben kä ŋa ti ca jɛ kä ŋa kɛn ŋuan ca jɛ han ti kɔn in ti bok kɛ jɛ nɛ wän. Kaŋä ni nyɔ jɛ kä bok in thianä ka jɛ kä ŋa kɛn. So in thianä mɛ ka jɛ kä ŋa kɛn, ŋut ɛ kanɛ ja. So kä duɔr mä kanɛ ja jɛ kɛ wun nɛ bɛ pär käm news. Ti ci tɔ guathkiɛn wä bɛ la ti ci tɔ guathkiɛn cɛ la gɔaa. Ɛn wä bɛ bä la news kä news ti ci guathkiɛn bɛ ju ci mɛn ku tuɔɔk mɛ kä la guathkiɛn. Ɛ rɔwdɛ mi dɛ diɛn ca wun nɛ ɣä mi cɛ nɛn kä social media. Ɛ wä guan kuɔth nɛ Dakueth ɛ cɛ kɛ cɔl ɛn cabab ni lɔkä diaal, ɛ cɛ kɛ jiɔ da wä duɔl kɛ kɛ. I don't know bikɛ duɔl run, mi kuɛl ɛ go̱o̱r kɛ kuɛy ɛ ma wun nɛ ɣä ɛ bɛ te ma ba lat kuɛy jɛ diaal ban kɛ lɛ jiɛk ɛn diaal. Ma wɛ wä te ma duɔl mi gɔaa ma wa jɛ kä ŋä kɛ secret kä wä ba jɛ kä ŋä kɛ ŋuanä. Mi ca lat Dakueth kɛ mi ca lat kɛ Dakueth. Garɛ yor tiak in standby. Mana garɛ Bintiɛw. Wujun ti cuŋä ku anytime da direction da change. Da yɛ bok ko sometime la bok da rɛw kɛl. Cɛ ne riɛ ni dial ko nin tiak Uganda, Kenya, Ethiopia. Cɛ ne gua tiak tin te pany te ni ji Australia jɛnɛ kɛnɛ ji America mɛ kɛ thiaŋ ti ci luny jɔw lɛnɛ. Kun riw nas bä ka America wänɛ cɛ jɛ lɛnɛ, kä riw nas kä Canada ja lɛnɛ, kä riw nas kulɛ wänɛ jɛ lɛnɛ. Ko riw nɛn ti ŋuan lɛt kɛ thiaŋ kä Western world, ŋuanɛ kä Europe tekɛ nin in cɔrnɛ, mɛ cikɛ nɛ kɛɛr kuayɛ lɛ kui̱c. Dɔŋ ka nin, nɔnɔ, mi lɛ rɔɔdɛ. Bɛ nyɔn update kä yɛ wänɛ nɛ ko̱r, dunan kɛ ja̱a̱ŋ, dunan kɛ ja̱a̱ŋ. Ran ci jɛ la naŋ nɛn te kɔnɛ. Ɛ jok kɛ ma gui yɛr kɛ fan, cɛ fan kɛ cɛ jok. Dhi yɛ gui di ŋa̱c nɔmɔ la lar kɛ jɛ mɛ. Adɔŋ, ɛmɛ very simple, cɛ simple. Mɔ yɛ ŋa kɛ tham, kam dan kɛ ja̱a̱ŋ, kam dan kɛ ja̱a̱ŋ. So bia jɛ naŋ very simple, lakin kɔnɛ ti kɔn ŋa̱c nɛ wunɛ nɛ duŋ jäŋä. Cɛ rɛ kɛ mi lar kɛ cuɔdɛ aŋ cɛ na kulɛ jiön nɛ wunɛ duŋ ja̱a̱n mɛmɛ cäŋ a bä thil ŋän cuɔdɛ aŋ a bia go̱rɛ warɛ ŋa. Cɛ na jiön mɛ dan cuɔdɛ aŋ. Cɛ na jiön duŋ ja̱a̱n mɛmɛ, mɛ nɛ anɛ tɛɛrɛ mɛ. Mɛ gak kɛ ja̱a̱ŋ wunɛ, wunɛ cäŋ a bä thil ɔ bia go̱rɛ cuɔdɛ aŋ duŋ nyɔk kɛ jɛ war. Ko duŋ jäŋ cɛ ŋäc. Nɛ yi ŋuan kuec kɛ ciaŋ ja̱a̱ŋ nɛ, kuec kɛ ciaŋ ja̱a̱ŋ nɛ kɛn, kä kuec kɛ tɛr jäŋä. Ni di nyin ŋuan ca tɛr jäŋä ca yɛ ŋäc. Ɛn ɣöö ja̱ŋ buɔɔr, ja̱ŋ buɔɔr mi cia ga̱a̱c yɛn ɛ jɛ. Ɛ tɛkɛ plan ni kɛ ɣöö bɛ ji̱ la̱t ɛ jiäk. Ja̱ŋ buɔɔr la moc ji̱ thimar kɛ dämuɔɔr. Ja̱ŋ buɔɔr la moc ji̱ thimar kɛ dämuɔɔr. Ja̱ŋ buɔɔr cɛ ji̱ thimar lap jɛn la ruacɛ, la ruacɛ lo̱r wun ran. Bɛ ji̱ kulɛ jak ɣöö bi dämuɔɔr kulɛ cam lap ji̱n. Bɛ i̱ kam cɔwkɛ bɛ ri̱ŋdɛ cam. Jɛn ta̱a̱ jäŋ a buɔɔr. Jɛn kun wä la buɔɔr kɛ mi dan ca buɔɔr jäŋ ca lat nɔ wä kɛn buɔɔr ca thot yɛn ca lat. Lakin ca bɛ jiɛ jɔw nuɔrɛ ca analyze ni wä jɛ kɛ lak kɛ jɛ buɔɔr jäŋ ya dɛ la ŋuɔm buɔɔr jäŋ kä cɛŋ kɛ na kɛɛl. So min dee lar yɛ cap ma kuɛ luɛɛth cap wur min cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ, cap kiɛn ŋa̱r buɔt yal wä kumɛ kucɛ rɔn kɛn cɛ rɔn kiir ŋäc ni kɔn ni kɔn ŋäc ni wä ŋumɛ lɛ rɔdɛ. Yɛn thaal wär kui̱ yɛn ɛ ŋäc yɛn wä kumɛ lɛ pany rɔn ɛ kiir rɔn ɛ kiir cɛ rɔn kiir. Kumɛ rɔn ɛ ŋa̱r buɔr. Kä corruption duŋ tax kɛɛliw, tax bita border, tax bita de numili kɛɛliw wɛ te buɔr. Dak ɛ jɛ kä rɔdiɛn ɛn in gɔaa kä buɔr ɛ wä ca rɔ dak. Min gɔaa kä buɔr ca rɔ dak kä ca rɔ gak. Kä nyuur kɛ mi jɛ ci raan dueer ba jiɔ nyuur piny. Ja̱a̱ŋ buɔɔr mi ci raan dueer ba jiɔ nyuur piny. Ca wä lar kɔn ci nyɛ ŋu a jɛ kɔ jɛ ruac na ji̱ lap ji̱n. Ja̱ŋ buɔɔr amä tekɛ tɛr mi jiee mi ciɛ ja̱ŋ buɔɔr kä rɛmɛr ŋäc yɛn wä rɛy tëëkädun. Ram mi tekɛ tɛr mɛ jiɛ mi cɛ kɛ ja̱ŋ buɔɔr. Karɛ jɛ mɛn ŋäc rɛy tɛkɛ dun. Ram mi luacɛ lop lop. Mi luacɛ lop lop kɛ piny mi ciɛ ja̱ŋ buɔɔr karɛ ni mɛr jiɛ rɛy tɛkɛ dun. Lɛ yɛn ja̱ŋ diaal kɔn. Kɛ jiɛ yɛn ja̱ŋ buɔɔr. But cia kulɛ ŋäc yɛn Nuäärä. Mɛ mi la jiön ɛ yɛn a ko̱ran ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ mäni ko̱r Upper Nile nan nɛnɛ. Riɛr kɛ ni jɛ kɛn ko̱r Upper Nile nan. Ko kɛn ɛ ŋun Nuäärä mi ci Nuäärä bu nyiɛ na ŋun Nuäärä la bä bi yiëë kɔmɔ. La ba̱ny kɛ ja̱ŋ Upper Nile piny. Amäni mëë ca go̱r ba ja̱ŋ Upper Nile ba kulɛ jakä wä kɛn bi safar. Ja̱ŋ Upper Nile ca kulɛ ŋäc kɛn wä nɛy ti nöŋ kɛ riɛk kɛ buɔr. Ca ŋäc kɛn gar Upper Nile. Lap gar ɛ duɔw kɛn gar ɛ ti gar ɛ nyɛr wɛŋ mɔ kɛ liw kɛn ti cual ɛ diɛr nɛ ja̱ŋ Atar kɔn kɛ ja̱ŋ Kur Fulus. Jɛ ni wärä ni kɛ ja̱ŋ raŋ. Ca ŋäc kɛn wä nɛ nɛ buɔr puɔ̱nydɛ. Lo̱n mɔ cu puɔ̱nydɛ. Ko̱ cɛ wä ciendɛ mëë ŋa̱c bɛ ko̱t wä bɛ ŋua bɛ Nuäärä nä kä South Sudan. Cuɛ wä kɛ liw ja̱ŋ cuɛ wä dhä Numili. Ko̱ cakɛ bi jɛ ca gat kin bi jɛ. Cuɛ wä Numili, cuɛ wä Cɛrkat, cuɛ tääm pek jumɔ riɛ nyuur thi̱n kä ba kulɛ gaŋ ɛ kumɛ. Cuɛ riɛ puɔ̱nydɛ, cuɛ kulɛ kueŋ wi̱c ja̱a̱n ti kɔn te ja̱a̱ŋ Makal. Ko̱ bi ja̱a̱ŋ Makal ba kulɛ kɛ la̱t. Bɛ kuɔr kulɛ bɛ jɛ. Ɛ ja̱ŋ buɔr nɔ. Ɛ jɛ kulɛ a jiön ɛ yiëŋ ɛn dɛŋ mɛ ruac jɛ yɛmɛ. Thiɛ kaar kɛ buɔr. Lakin cɛ study. Ɛn buɔr puɔ̱nydɛ cɛ study. Raan mi cɛ la gua̱n tɛɛr ɔ biɛ study in ɛn tɛɛr bɛ bɛ nikä. Raan mi cɛ ga̱a̱c yɛn ɛ jɛ biɛ go̱r ɔ biɛ ŋa̱c yɛn wä ram ɛ ŋa. Ja̱ŋ buɔr. Mi kiri attention pay yɛ gɔaa cäŋ ma ruac ŋä deŋɛ. Ŋa̱c jɛ wä cäŋ nani ba bular kɛ duɔrɛ kɛn bɛ ben pay buɔ bɛ ben kɛ ja̱ŋ buɔr. Nɛn jɛ bok na banɛ ruac yɛ wuni cɔal ɛ Bol Mel wa kueŋ ni ɛ thokdiɛn ji̱ Bar Gazal. Cɔal kɛ ji̱ Bar Gazal ɛ foolish majority kɛn. Wa kueŋ ni riɛk ti ri gat Bar Gazal cuɔl ni cuɔl ku 91. Ɛ duniɛn ja̱a̱ŋ buɔr. Nɛ ma kul wen thi kɔn wa duɔl kɛ wäär ba bä ɣöö ni Kiir warɛga bi Kiir warɛga thany. Kumɛ buɔr. Cɛ kumɛ ganɛ Bar Gazal mi mɛ rɔ kɔn cäŋ kumɛ ganɛ Bar Gazal ran ran na wala kumɛ ganɛ Bar Gazal kumɛ cɛ kumɛ ganɛ Bar Gazal kumɛ buɔr. Tirɛ mi cikɛ tekɛ mec kɛl ɛn ja̱a̱ŋ la but kɛ wä na duɔl a buur. La Kiir puɔ̱nydɛ ɛn Kiir puɔ̱nydɛ la jiɛc bɛ wä na buur. Kiir puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit nan la jiɛc bɛ wä na buur. Ɛn tɛk duŋ South Sudan nan kɛɛliw ɛ tɛk cam jɛ aduk cam jɛ ŋa tɛk cam a buur. Buur käp kɛ kɛ yio̱w. Ciaŋ kɛn ɛ Numili kɛn. Yio̱w kiɛ naŋ kɛn Numili bi wä ka̱p kɛn Numili ci käp buur. But kɛ ɣöö yɛn Nuäärä cia ram mi ŋäc yɛ cia la ŋäcɛ. Yɛn raan mi ki̱i̱dɛ yɛ a dɔ̱ŋ nhɔk ni yɛ cäŋ kɛl. Yɛ lɔw ɛ ɣöö lia̱a̱dun ɛ walɛ. Ɛ bɛ ben ɛ bɛ buur ta̱th jɛn ɛ buur rial jɛ kɛn ɛ buur ɛ jɛn ɛ kual nöön ɛ gatdun. Ni Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Kä nööŋ kɛn ɛ ŋa nööŋ kɛn ɛ denay ko ba yɛ kulɛ guuk yɛn lɔw cia bi ruac bi luɔ̱ŋ. Kä ba jɔrɔl ɛ dan ila te guäth duɔ̱ɔ̱p lam ba kueŋ la bu lɔkä. Ko kuɔth kɛ naath ko bɔr. La tɛk kɛ plan kɛ di ɛn third nine lɔ gɔr kɛ buur. Ɛn wä ba na näk kɛ 2013 lɛ rɛ buur. Cɛ lɛ rɛ ja̱a̱ŋ Bar Gazal. Ja̱a̱ŋ Bar Gazal ba bä ɣöö ni kɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl jɛ. Ko ja̱a̱ŋ Bar Gazal wi̱c jɛ lär kɛ go̱r mi̱eth kɛn. Ja̱a̱ŋ buɔɔr mi̱eth ɛ kɛ näk ji̱. Kä ja̱a̱ŋ buɔɔr thilɛ päl. Ja̱a̱ŋ buɔɔr thilɛ päl. Kä ja̱a̱ŋ buɔɔr thilɛ lɔc. Mɛ ciɛ lar bɛ duɔl lär. La gɔrɛ jɛ piny. Ni kɛ ta̱a̱ ma bɛ lɛ liɛr luɔc jɔw yɛn nuɔrɛ mi cia bi di go̱rɛ gua̱n tɛɛr. Ni kɛ ta̱a̱ ma bɛ lɛ mi la jɔw yɛn ciaŋ in ŋa̱c gua̱n tɛɛr cäŋ mi la bä ni ciaŋ ɛn ja̱a̱ŋ riac cu ja̱a̱ŋ la ba bi ŋa̱c kɛ ɛn ja̱a̱ŋ ti go̱rɛ. Ja̱a̱ŋ ti go̱rɛ ca kuc. Ko mɛc kɛlɛ ŋa̱c jɛ ɛn wä bɛ nikä. Ko cɛ jɔl kɛ study cɛ jɔl kɛ ŋa̱c mɛc kɛlɛ mɛ. Mɛ nuɔ̱ŋ ku wa nuɔ̱ŋ kɛ 91. Ba wä col ku 91. Ba bɛ ba na bɛ näk kɛ 2013. Ba na bɛ nyɔk näk te bokɛ na kɛ tayara. Bi bor bikɛ jiɛn. Kä ji̱n mi kiri ji̱ri mi lät. Ɛŋu dee wee kɛ ji̱ cäŋ ɔ. Bor ma ka ji̱ri mi lät. Ŋu wee kɛ Bol a ba bi kuny ni rin Bor bikɛ loc jɔw. Cäŋ ni cɛr kat ja̱ŋ diaal. Ja̱ŋ Bor cɛ cäŋ ni cɛr kat kɛn. Cɛr kat a tɛmɛ nɛ kui̱ num diaal ko bi kul thiek kɛ duɔ̱p Uganda. Bia kul guic ja̱ŋ Bor ɔ pɛlɛ. Cɛ rɔ wä thiek ni kɛ Uganda ni kɛ Bor ko wee tɛmɛ ituɔ bä rɔ bar Uganda. Ja̱a̱ŋ Bor ca dhalɛ kɛ ɣöö nɛnɛ duŋ kumɛ ciɛ diɛn cik ci ka raan ɛ wal. Cin kumɛ duundiɛn camɛ kɛn. Garɛ bar kɛ dhɛl la juɔc ni kɛ nhial cɛ rɛ ta̱a̱ mi ci ta̱a̱ la bi duɔɔr bi jiök lɛ guee ja̱a̱ŋ bar kɛ dhɛl wee ni kɛ nhial ɔ cam kuël kɛn kɛ kuël. Kualɛ kual nɛ nyin gar diɛrɛ kualɛ kual nɛ nyin gar ni Bor. Yio̱w kä bɛ gar Bor. South Sudan kä cäŋ bɛ da̱k rɛ pany dee gar Bor thilɛ South Sudan mi dee mi däk gar bar kɛ dhɛl mi kɛ ya ko̱r go̱r kɛn. Gar bar kɛ dhɛl mi kɛ ya ko̱r go̱r kɛn gar Bor. Mɛ kɛ mɛ ka na ruac kɛn ka na ruac kɛn kɛ pic lop lop. Bor cikɛ la märtana. Te di yɛn gar ɛ yot. Tiakä lar kɛ oil oil nan ca jiɛm ca kämɛ kuɛ lueth ni kakwɛ kɛn Bor. Go̱o̱rä ɣöö yɛn gat rɛy yio̱t bia car agɔaa. Especially gat rɛ gan wäär bia car agɔaa kä wun nɛnɛ nɛ bämɛ. Ba yɛ mɛrɛ yɛn nɛnɛ gat nyɛ Bor nɛnɛ nyɛ gat nyɛ Bor nɛnɛ nyɛ ba yɛ mɛrɛ kɛn ba yɛ mɛrɛ kɛn ba yɛ mɛrɛ kɛn. Bia peni kɛ ɣöö a bi liap kueŋni ŋo̱ri bia rɛ ŋap kärɔdun. Yɛn wäärä. Especially yɛ lɔw yɛn ka wäär. Bia rɛ ŋap ni kärɔdun kɛ la kuni kɔn bia rɛ ŋap ni kärɔdun. Cu pen ŋän den tɔaŋ. I know what to do. Ku ŋa̱c jɛ nɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä mɛmɛ. Tuɔ 91. Yiëë riɛk ma caar. Bɛ nɛ kɛ 91. Nɛ nɛ jɛ ca wee ɛ du Nasir ɛ du cɛ du Nasir. Walɛ lɛ jɛ du Nasir ko ɛ Nasir 1991. Mi cɛ bi ri wiak kä go̱r piny wä mi ri gɔ̱r kɛ kɛn piny ko ja̱ŋ Buɔɔr mäni mɛ ba riɛk ma caar yiɛn ɛ du ŋa̱n Buɔɔr. Bia ka yɛn tha̱a̱ŋ nath ɛ Riek Machar yan jɛ kɛ du Nasir ɛ Riek Machar no. Yan kɛ jɛ kɛ kui̱ 1991. Riek Machar. Ca yɛn kɛ wä cɛ na nyiŋ kɛ Nasir ɛ kɛ Ulaŋ kɛ ŋun ɔ. 2013 mëë tuɔɔk kɛ jɛ tuɔɔk Kuɔl Manyaŋ wä cɛ la Minister of Defense. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ni gua̱n tɛ̈ran cuɔ̱ɔ̱ŋ ni naŋ jɛ la la lar ciɛ ŋɔat ɛ pa̱ny bia kɔn naŋ wal bia wä yian kɛ ciak kɛ bi liŋ gɔaa. Tha̱a̱ŋkun cikɛ loc jɔ ba wä liŋ video gɔaa bɛ wä liŋ ni cä lar kä video loŋu. Kä bi ruacni kä diaal kɛ specific cä la ruac kä ɣöö nɛ mat history ni mɛ bä history mun cä la ni history la jiöt i̱ yɛ riɛk jɛ nɛn. Kä gua̱ndɛ jɛ nɛ riɛk. Without no sugar coating ɣöö biɛlɛ wä lɛl wä la̱a̱y history cu mɛnɛ gut la jiöt i̱ yɛ ci mɛnɛ tuɔɔk kɛ wɛ̈ɛ̈n mɛnɛ nɛnɛ nyɔkɛ cäät kɛn mɛmɛ nyɔkɛ mat bikɛ jiɛn jɛ no̱o̱ŋ mɛmɛ. Mathematic cɛ go̱r ruac mi di̱i̱t. Mëë nääk na kɛ 2013 kɛ garɛ Buɔɔr ɛ kɛn ɛ cuɔl kɛ 1991. Mëë nääk na kɛ garɛ Buɔɔr ɛ kɛn ɛ cuɔl kɛ 1991. Garɛ Buɔɔr ɛ kɛn ɛ yiath ni Riek Machar kɛ kui̱ kɔ 1991 cɛ na lɛr kɛ liŋ lap cɛ liŋ lap lɛl. Mi nani lɛl kɛ jɛ ba lo̱c cɛ mɛ lɛl ti kɔn ti wɔ evidence. Lakin garɛ Buɔɔr lɛt kɛ kɛ wä ba nuɔrä ba kɛ destroy ba nuɔrä ba kɛ humiliate kɛ South Sudan. Kui̱ kɔ 1991 nuɔrä cikɛ ka̱c rakɛl kɛ Riek Machar kɛ ca kumɛ Garaŋ ca lo̱k nuɔrä. That's all. Mɛ nakɛ ni kɔn walɛ mɛmɛ ɛ duŋ 1991. Ciɛ duŋ kä nakɛ kɔn walɛ mɛ ɛ nakɛ kɔn ɛ ja̱a̱n diaal ɛ no kɛ ja̱a̱n Buɔɔr. Kɛ ja̱a̱n Buɔɔr ki̱dɛ kɛ ji̱ kɛ näk ji̱ bɛ ram nyɔ jiön ɛ wä wi̱i̱ lɛn ɛ bay wä ni bay bar. Kɛ ja̱a̱n Buɔɔr kɛ ley mi cɔal ɛ nuɔɔr guiy ɛ nuɔɔr kɛ jɛ ɛ lap wä nuɔɔr ɛ jɛ ram mi därɛ thurɛ tëëk ɛ dee ja̱a̱n Buɔɔr ku la märta. Ni kɛ ta̱a̱ ma bɛ lɛ liɛɛr. Ni kɛ time luny ni jɔw na math ma ji̱ nuɔr ma ŋäci history ka nuɔr ma gɔaa ma go̱o̱r history kä ŋäci history luny ni jɔw na math. Lu jɔk a time a bɛlɛ liɛr kɛ ŋun ti tuɔ cuɛ tɛɛt kɛ nuɔr cuɛ kuɔth kɛ 1972. Nyual ko tɛɛr nuɔr 73 cual ko tɛɛr kuth na ŋa kuth na jam Buɔr. Wuri cɔl a Gatdet. Gatdet cɔal Lir. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dɔ̱ŋ kui̱ tha̱a̱ŋ kunɛ. Gatdet cɔal Lir liwä kä Jubɛ. Jɛ la history mɛ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn i̱ diaali. Gatdet cɔal Lir liwä kä Jubɛ. Ca kuny kɛn Juba kä magabir nan te kä la history ma dɔ̱ŋ kui̱ yɛn yɛn Nuɔrä. Kä magabir nan te kä dirɛ, magabir nan te kä Kɔnyɔ Kɔnyɔ. Mɛ te kui̱ mɛnɛ mɛ kui̱ bɛ ku magabir ɛ wal. Naŋ a jɛn a bɛ lɛ liɛr. Naŋ a jɛn a bɛ liɛr ca naŋ Jubɛ. Cuɔ luɛŋ kä Jubɛ kɛ kɔaŋ. Ci mänɛ mi ci wurin cɔal a Gatdet cɛ li̱w. Lap Gatdet cɔl i̱ rä. Mi la wi̱i̱ a panan Gatdet cɔl i̱ rä. Naŋ a jɛn Gatdet, naŋ a jɛn a bɛ lɛ liɛr. A jɛn ɛ wä Gatdet cɔl i̱ rä wɛ luɛŋ kä Gatdet cɔl i̱ rä. Kɛ dɛ wi̱i̱ an di bɔm wuɔm kɛ kui̱ ji̱ dɔaar kɛ kui̱ Nuɔrä. Kä thuɔɔ panan jäŋ bä jɔc. Lo̱k ɣöö panan lap la lap ɛ panan wun Nuɔrä. Ma yɛn ni guiy jɛn a ciɛ kayɔ ci lar ciɛ guar. Go̱r amä gɔaa mä ŋäc history Nuɔrä bɛ kueny ji̱. A rok Gatdet cɔl i̱ rä li̱wä kä Jubɛ. Kä luɛŋ a bɛ lɛ liɛr. Wec kä cuɔ kuny kɛ magabir nan te kä min te Kɔnyɔ Kɔnyɔ jɛn kua ca kuny thin a Gatdet cɔl i̱ rä. Go̱ran kä ji̱ ciën yɛn kä go̱ran bi tiɛm kua bɛ lat ji̱. Bä ŋä mɛ mar kɛ Gatdet. Biɛ kulɛ guiy bor lo̱k ɛ Nuɔɔr, lo̱k ɛ mi yal Nuɔɔr nɛ wä di la panan ɛ wä di ri kiɛr di ruac kɛ thok Nuɔɔr. Ni thok Nuɔɔr bi ruac kɛ jɛn nhiam bor la cam ji̱ jɛ. Bor mi ci ruac thok, mi ci ruac nhiam dɛ kɛ thok Nuɔɔr la cam ji̱ jɛ. Bor mi ci jiɔ ŋä Nuɔɔr cäŋ nɛ mɛr kɛm mi ci jiɔ ŋä Nuɔɔr la doth ɛ dɛ ji̱ tɛm. Kolo mi a Nuɔr, kolo wä jiɛ wä Nuɔr. Jo ji̱ ji̱n kuan kayɛ. Kä bor lo ram ji̱ kuan kayɛ. Bor nɔ ni wä ci lɛl ya. Lɛl ŋɔa dial nɔ. A jɛn a jɛn wi̱c. Jɛ ram mi lɛn ni jɛn. Jɛ ram mi ŋäc gɔ̱a̱r. Jɛ ram mi ŋäc ŋɔa. Ko bor dial bi gur kɛ dial thuk a lap gaathin. Thuk a lap molan ni kɛn dial. Mɛ jor rɔ bor. Gɔ̱a̱r kɛ ni ganun kɛn. Ko kɛ ji̱ mashakil ni. Mi ji̱ mujrim. Mi ji̱ mujrim. Ma jirim puɔ̱nydɛ. La gɔr na ganun. Ko ca wä, if you think criminal, you'll catch the criminal. Raan amni la cäri kɛ car criminal ko bi criminal kulɛ käp. Ma ji̱ raan amni. Cäri kɛ car criminal bi criminal kulɛ käp. Ci dee mɛ ruɔ̱ŋ raan amni kä ci cäri kɛ car criminal. Ci dee mɛ ruɔ̱ŋ raan amni kä ci cäri ko ɛ criminal. Biɛ jiɛ guath kɔanɛ. Mɛ kuɔrɛ ji̱nɛ ci ji̱nɛ mujrim ciɛ bi jɛ. Ɛ criminal biɛ jiɛ guath na apla na bara. Mi ci bara, mi ci ji̱nɛ guath na, mi jɛl guath bara ci criminal ciɛ bi jɛ. Criminal puɔ̱nydɛ. Criminal puɔ̱nydɛ. Mi ciɛ jɛ. Bi jɛ guath na mashakil na jɛn criminal kulɛ jɛ. Thilɛ criminal mi dimir jɛ luaak Kuɔth. Thilɛ criminal mi mɔ kuël di jɛ luaak Kuɔth wɛ pal cɛ rɛ jak gisi bi jɛ criminal mi jɛ nɔnɔ. Cɛ criminal. Mi dhara yɛ Nuɔrä. Yes, that's true. Go̱ra dee diɛn. Go̱ra dee diɛn bɛ kuën ji̱ duŋ ka dee luɛŋ ani ka kɔaŋ kä cuɔ kä ca kuny kä dee ca kuny kä Kɔnyɔ Kɔnyɔ kuɔny jɛ kä Jubɛ. Kuɔny jɛ kä Jubɛ ŋa dee. Ka la tɛ dhɔr a bɛ liɛr. Wɛ kɛ wänä jɛn Jubɛ. La te lidha Junub la tɛ kä Jubɛ. Mi ci gur wɛɛrä ka dee ca bɛl jɛ puɔ̱ny thi̱n. So yɛn Nuɔrä. Duundan kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr mɛ kual no̱o̱ŋ jɛ raar ɛ walɛ mɛ. Ɛ duŋ lɔkä mi nan ŋa̱r kɛ wi̱c lɔkä. Mi go̱r ɔ bi ŋa̱r kɛ guɔth gan lɔkä. Ŋa̱r kɛ guɔth gan lɔkä ti kɔn te kä Jubɛ. Ŋa̱r kɛ guɔth gan lɔkä ti kɔn te piny. Kɛ pɛl kuɔth kɛ lɔw kä rɔ̱diɛn kɔ dee lɔw rɔ ni kä rɔ̱diɛn. Jɛ no̱o̱ŋ ni duŋ buɔɔr raar. Jɛ nyuɛ bä ruac kɛ thiaŋ ni walɛ. No̱o̱ŋä share jɛ, share jɛ video. No̱o̱ŋä duŋ buɔɔr raar kɛ wunɛ nɛ go̱rɛ bi gaat lɔkä ba rɔ ni kä rɔ̱diɛn. Kɛn jɛ ni tuethdɛ. Bɛ dhɔr nan in cɔal ɛ Wuror bɛ kuc jɛ. Bɛ tha̱a̱ŋ Wuror kɛɛliw bɛ kuc luɔ̱ŋ ɛ mac ɛn Bor. Kuɔn pen nan kɛl tekɛ oil. Pen nan kɛl tekɛ mineral bɛ kuc jɛ. Ɛ jɛn ca Bor. Go̱o̱rɛ ɣöö mi rɔl ti kɔn tekä Jɔŋley bɛ control jɛn Bor bɛ wä kɛ nyin Bor. Ci bi lar jɛ kɛn ɛ lɛn ɔ yɛl ɛ kɛl wä tɛ Bor. Wä jɛ lɛn wä yɛ kɛl wä tɛ rɛ ja̱a̱nɛ. Wä yɛ kɛl wä tɛ rɛ ja̱a̱nɛ jɛ mänɛ Kiir wä yɛ kɛl ɛ kac lɔrä. Min dee lar yɛ ɛ wä yɛn gaa lɔkä yɛn jiö yɛ min an go̱rɛ emergency duɔl yɛn gaa lɔkä. Go̱rɛ emergency duɔl yɛn gaa lɔkä. Yɛ lɔw Nuɛɛr go̱rɛ emergency duɔl mi gɔaa bia nyuut bia ruac yɛn kärɔɔdun bia guiy nɛn dee lɛl di. Ɛ ca la mɛn nɛnɛ Gat Nyal, nɛnɛ Gat Nyal Buɔɔr, nɛnɛ Gat Nyal, nɛnɛ Gat Nyal, Gat Nyal ta cunu. Kuɛn kɛ ni muɔɔr mɛ muɔɔr mɛ nya Buɔɔr kuɛn kɛ ni jɛ. Ca kuɛn ni guur Buɔɔr kuɛn kɛ ni muɔɔr. Min dee lar yɛ mi ci but i̱ guiy kɛ ɛn ji̱ mɛ ca kɛ nɔk kɔn diaal ram mi ci rɛ thiek kɛ Buɔɔr. Ɛn ram bi jiɛ cieŋ ci bi wi̱c bi rɛ fɛm bikɛ jiɛ ni kɔn lat kɛ ji̱ ram mɔ bikɛ jiɛ thiek kɛ Buɔɔr. Ga̱r bar kɛ dhɛl nɛn ti. Ci lɛm thil mi go̱o̱r kä kɛ ga̱r bar kɛ kɛ. Cɛ jɛ bä diɛl kɛ tɛ paŋ ɛ diɛl kɛ ga̱r bar kɛ. It's very easy. Bä diɛl ga̱r bar kɛ dhɛl. Ko ga̱r bar kɛ dhɛl go̱o̱r ni kuɛn kɛn mi cikɛ mi̱th cɛ thuɔ̱k. Thikɛ mi kɛlɛ. Ga̱r bar kɛ dhɛl duriɛn kuɛn kä rɔadɛ. Thikɛ mi kɛlɛ kɛ wee ca wee ba mɛ lɛlɛ bar kɛ dhɛl kuɛn. Mi cɛ mi̱th thilɛ mi kɛlɛ kɛ ji̱. Bar kɛ dhɛl lo̱n na jɛ buɔth. Jɛ lo̱k kɛ bar kɛ dhɛl da kual. Bam na buc a jɛ kɛ mac go̱o̱r kuɛn. A ta dee ji̱ nɛn ɛ kuɛn ɛ bar kɛ dhɛl nɛ kuɛn ɛ wadɛ mi kuɛn kuɛn dee ji̱ bar jɛ kuɛn nɛ kuɛn ɛ wadɛ dee ji̱ bar jɛ wur bar kɛ dhɛl. Lakin Buɔr ɛ ben inɛ da moc nɛ kuɛn thim ji̱ li̱w kɛ jɛ. Mɛ nɛn ɛ mi ci but cieŋ bi̱i̱kɛ mi wut but ɛ bi̱i̱ nɛ kɛ 1983 to 2005 mi but guiy kɛ Bor. Nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ diɛɛr rial lɛ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ la lɛt kɛ te nhiam mäni ciöt ɛ kɔn te ka SPLA ma ŋɔl mɛ a ciöt ɛ tol ciöt ɛ kɔn a bɛ ca ciöt ɛ ka ɛ thɔl bɛ wɛ ŋɛnɛ ca ŋä bär ɛ nuɔrɛ nä ŋä nuɔrɛ ca ŋä bär ɛ nuɔrɛ. Ya ŋa̱c jɛ gat ŋa̱c jɛ. Gat dee a ŋa̱c jɛ. Gat dual dee a ŋa̱c jɛ lakin min dee lar jɛ nin. Raan mi can mi ci la aware kɛ jɛ. Mi la aware kɛ jɛ ci ŋa̱c ram mɛ jɛ ram nan mɔ riɛk kä ji̱. You must think and do something. Think and do something. Bor mi can a ŋa̱c from 1970 to kɛ kuäär a bɛl liɛɛr. Nakä kɔn nuɔrä kä Upper Nile kɛn. Why we don't do something? Ma lueŋ dee na rɔ lueŋ. Ma ko̱r dee na rɔ na. Kuɛ rɔ pal cikɛ wuɔth ca päl kɛn Bor. Let me tell you. Thilɛ jaak ti ca dhɔriɛn päl gɛr jam Bor. Example, Salva Kiir, Salva Kiir Mayardit mëë cɛ ben piny dulɛ diɛn kɛnɛ Gat Macar kä Khartoum. Bɛ plane this week. Bɛ plane this week. Bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ plane bia lɛ nyɛ nuɔrɛ. Cɛ wai plane rum bɛ plane. Ko cɛ go̱r wo bɛ Lɔw car pänä lɔrɔ kä ga wär yar pä kici nar pänä lɔrɔ rɛy nuɔrɛ tani ni muɔr ko guan tɛr bɛ expose. Bɛ lar a guan tɛr bia liŋ ji̱ dhun bɛ lar yɛ gua bɛ wä lɔcdun. Salva Kiir mëë cɛ luny jɔw. Dol a diɛn a Khartoum mëë ca mal thany kä Khartoum. Mëë ben a matar. Ɛ ram mëë dan ɛ la bɛ chief of staff. Ɛ dhol jɔŋ a Bor. Ɛ Jɔŋ Riak. Jɔŋ Riak. Mëë ya muc thak bolo kä matar ci na nyuur ci na ku ruay. Ɛ kä ruay Kiir cɛ wä Jɔŋ Riak ji̱n ikä. Jɔŋ Riak bun ŋä nen. Cɛ wee yɛn Bor ti, yɛn Bor ti. Ɛ ko̱r ɛmɛ te na ko̱r ɛmɛ a dundun. Liɛŋɛ jɛ gɔaa bɛ play bia liŋ. Mɛ karɛ liŋ yɛn wär mɛ ciak la guɛ ɛn video ni cɛ la ta bä ko̱ ŋän dɛŋ la ni yɛ ti kuɔ ta bä. Cɛ wee ko̱r ɛmɛ dhaat yɛn Bor ko̱r ɛmɛ ci na mɛ yin ni na ma ko̱r yɛn Bor. Ɛ ko̱r run yɛn Bor. Ji̱n Jɔ̱ɔ̱ŋ Riak tɛ gaat Bor cä wä jiɛ. Te kui̱ mi kä IO. Mëë cä wä kui̱ mi kä IO cä gaat Bor cä kɛ wä jɛ. Mɛ kui̱ yɛn anaŋ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kä tɛn na kä ko̱r ko̱r wun ɔ wun yɛn Bor. Cu na tim ni pay kɛ pärɛ cuɔ Jɔ̱ɔ̱ŋ Riak kɛ wä wuc. So min dee lar yɛ ɛn ɣöö ko̱r mi kui̱ gua̱ndɛ. Mi kui̱ gua̱n ko̱ru. La luthi jɛ na luthi kɔn kɛ wuɔr gua̱n ko̱ran canɛ jɛ ŋic. Mi la bab yɛ juɔc yɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ. Ɣöö ŋa̱c jɛ wun ni bɛ thinɛ cäŋ mi ba däm Bor. Lakin Bor pɛl kɛ ca ŋa̱c kɛn Bor ba dä cikɛ wäl. Kɛn kä Numili kɛn kä Cɛrkat. Ɛn Bor thil ja̱a̱ŋ te thi̱n kɛl kɛl kɔn te thi̱n kɛ ti kɛl kɛl kɔn te ni kɛn thil lɔr. Thil ruam kɛn jɛ Bor thilɛ Bor ɛn ja̱a̱ŋ. Thilɛ ɛn Bor thilɛ ja̱a̱ŋ. Na ma kuɛ luɛn kɛn kä Numili kɛn cieŋ di a te ca te Numili a te kɛ anaŋ kɛ Numili ca naŋ kɛ Numili ca naŋ kɛ ni cɔalɛ Dhɔr a coli mɔ kɛɛliw ca naŋ kɛn dɔr yi ca naŋ dɔr mɔ kɛn kɛɛliw. Let me tell you honest, pɛni jɛ guan te Bor thin. Cɛ ba ran ni jaŋ guan te Bor thin, Bor ca riɛn wee Bor kɛn ni dɔr kui̱ mi. Bor ka ni kui̱ mi. Bor cikɛ tey. Kuakɛ study guɛy kɛ ma guath kiɛn ya ŋa̱c kɛ ma guath ni cieŋ kɛ thin ŋa̱c kɛ nɛ ruac yɛm nɛ ra wi̱ny Bor lɛ. Nɛ ŋa̱c kɛ guath kiɛn Bor yɛm ruac yɛm kuakɛ follow tamam. Kuakɛ follow tamam ɛn Bor. Ku ŋa̱c jɛ gak ɛ ram mi jiɛ. Jɛn kual nuni jɛ walɛ. Tha̱a̱ŋ run from 2014 la jiɔni yɛ gak nɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ta̱a̱ club ala jiɔni a nyi̱i̱ na ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ mi ŋäc ŋɔak ŋäc jɛ wä ni go̱r nɛ yɛ. Kɛ col ku 91 mi ba na 2013 wa col ba col Bor. Ba col kɛ Bor ca bi col ja̱a̱ŋ Bar Gazal. Nɛy tëë na̱kɛ na tëë tokɛ na kɛ paŋ ga̱a̱nä kɛ 2013 na̱kɛ na dɔr kɛ garɛ Bor. Ca ɛŋɛ yɛn wärä. Ɛn cɔl a dut bɛnyä kɛ ŋu wäkɛ ben lek. Ɛ ti nakä na ni ria muc ma yɛ kuɔl ma nyaŋ kä ya muc kɛ paŋ ganä ŋa̱c tok kɛ nuɔrɛ ciënä kɛn kɛ garɛ Bor. Ca wä col ku 91, col 91 kɛn. Mi yan kɛ Riek Machar a walɛ mɛ ɛ duŋ 91 cɛ duŋ Nasir. Ka i̱ yɛ ji̱ ram duŋ Nasir mɛ ni rɔɔdu. Lo̱kɛ ni wä ba no̱o̱r raar kɛn ɛ 91 kɛn Bor. Lo̱kɛ ni ɣöö ba lar 91. Wälɛ cië di̱t a dee ruac bä bi dee nyɔk go̱r cië di̱t a ruac cieŋ ëëdan rɛy thuɔr biɛl. Mëë ca play nyam kɛl kä nyin nuɔɔrä nyam yalɛ Mary. Gua̱a̱n tɛthin kä East Africa mëë cɛ play nyɛ lɔkä. Ciek ëëdan ëë but nɛnɛ Riek Machar ca dee mɛ luɔ̱ny. Riek Machar ca dee mɛ luɔ̱ny ɛ dee a te raar. Ciɛ mɔ ciek jäŋ mi di̱i̱t. Bä kɛ play video ni all this week. Bä play ni Michael Bor, ni Bor. Ku bɛ lar yɛ bia ku lɔ ŋa̱c ɛn wä ni nɛ mac kä dun tɛ wä ni. Cɛ wä Riek Machar ca dee mɛr kɛ mɛ raar ko cɛ na nä cɛ ŋa nä Riek Machar. Ɛ siasa Bor. Män mi na nɛn Salva la tha̱a̱nyɛ warɛga. Warɛga ma ka tha̱a̱nyɛ Bor nɛ kä Bor tha̱a̱ny na community Bor kärɛ tha̱a̱ny thi̱n ca dee mär tha̱a̱nyɛ Salva Kiir. Warɛga ma ka tha̱a̱nyɛ nɛ. Ɛ garɛ Bor kä kɛ ruac thi̱n Bor kä kɛ wä nyuuth thi̱n. Ca dee tha̱a̱nyɛ Salva Kiir. Ɛ kac lɔr mɛr kɛ ni yɛ. Ɛn Bol Mel ma ka lar ɛ Bol, ɛ ja̱a̱ŋ ko garɛ Bor go̱r ba na lak batu. Bol Mel mi ka nööŋ ɛ garä Bor, ca dee nööŋ ɛ garä Bar Gazal. Bol Mel nööŋ kɛ jɛ, kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛ ba garä Northern Bar Gazal, ba kulɛ kɛ thop bi kulɛ dee inɛ kiɛn ɛ Bor. Kɛ ɣöö Bor ca go̱r bi gat kiɛn wä ko̱r. Yuɔth kɛ ni garä Northern Bar Gazal garä Awil, ku garä Awil a ŋiɛny kɛ emotion people. Yuɔth kɛn kɛ. Muɛŋɛ kɛ thäm. Yuɔth kɛn garä Buɔr kɛ yuɔth kɛn garä Bargazal kɛ emotion. Yuɔth kɛn garä Tuc Mayardit kɛ emotion. But nɛy ti kɔn ti lar kɛ jɛ design ɛn wunɛ nɛ bi min nɛ kɛn ko ɛn tax bita border kɛ liw. Mɛ la bɔ tax ca ma nyami cɔal Adut wa guay na Adut kɛn tax ca ma kɛn Bor nɛ kɔ lɛ kɛ tax kɛ di kɛ numuli kɛ Bor kɛn dial. Police kɛ liw, police the taxation la police an mɛ mi cɔal custom a Bor kɛ liw. But cia kɛ ŋäc yɛn Nuɔrä. Wanɛ käm ni kumɛ nhial. Wanɛ gui tha̱a̱ŋkun ni ciɛk la mɛ la guɛy yɛn ni ciɛk la ruac na kä bi la guɛy na bärɛ jɔl kiɛt. Ko tha̱a̱ŋkun guɛy kɛ ni nhial Salva Kiir, Salva Kiir. Yes, Salva Kiir a kui̱ thil a wi̱i̱ lɔrä. But nɛy ti kɔn nakä na piny ti kɔn in ca jɛ näk kɛn dhɔt nakä ni wä lo̱k kɛ Nuɔrä kɛ näk kɛ lo̱w kɛ garä Buɔr. Nɛy ti beneficiary kä South Sudan ti cam kä South Sudan kɛ garä Buɔr. Nɛy ti kɔn in gɔw ti tɔɔy gua̱th ni nyin gɔw tɔk gɔr gar kɛ garä Buɔr. Nɛy jɛ kɛ scholarship ti nyin gɔw kɛ garä Buɔr yan garä Barkɛ yi bri wi̱i̱ kuɛn bikɛ jɛ thil kɛ. But gua̱a̱ na gua̱a̱ mä te mi cam kɛ thi̱n te ni Buɔr thi̱n. Lakin gua̱a̱ mä te kɛ kurthi lɔɔrä mä te gua̱a̱dɛ rɛy ca̱ŋ ko̱o̱t gua̱a̱dɛ ba raan Barkɛ dhal kueŋ thi̱n. Kuɔmɛ kulɛ jɔɔy ɛn wä jɛ ram nan ci na moc kɛ riɛk. Ba kulɛ wä kuäär kä wä ca cam piny ɔnɛ mɛ Buɔr. Ca ŋäc ɛna wä kuaarä ku yɛn ɛ motor ɛn cɔal ɛ kuäärä. Ca ŋäc yɛn tha̱a̱ŋ nath. Today I'm honest with you yɛn Nuɔrä. Nɛy ti nakä 2013 kɛ Bor. Nɛy ti ba na bɛ nyɔk näk kɛ 2018 kɛ Bor. Nɛy in da̱k kɛ mal ti yan kɛ Riɛk Macar a walɛ kɛ Bor. Let me tell you yɛn ji̱ IO ti kɔl a dhɔaar ruac lɔɔrä cia duɔl cia jɔl kɛ guey. Cäŋ ëëdan ëë ca wur cɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ca nööŋ ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ala bo jɛ ram nan bi mal bɛ käp ɛ jɛn. Kuɔl Manyaŋ ca nööŋ ala bo mal biɛ käp jɛn ɛ mal kɛ mal ɛ diaal kä South Sudan biɛ käp jɛn. Cuɛ rɔ jɔl kɛ wä mal Nairobi. Ben ɛ jɔl wä ri cuɛ Gat Macar bä yiɛn. Ɛ wä ci Kuɔl cɛ ben lap kuäär däk ɛ mal. Ram min däk ɛ mal ɛmɛ bi Riɛk Macar kueŋ luaak. Nööŋ kɛ 1991 ca Riɛk Macar cuɛ wä bä Riɛk Macar ɛ yiɛn. Yiɛn ɛ jɛn Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ nath wun cɔal ɛ Makuei Lueth. Kɛ ɣöö Kuɔl Manyaŋ mi ca nööŋ kä duɔ̱ɔ̱r ca kueŋ thi̱n bɛɛdä. Wä thɛy dɛ Nuɔrä. Latdɛ Kuɔl Manyaŋ. Mëë ca nööŋ la Minister of Defense. Jɛn te, jɛn Kuɔl tu, mëë ji̱ na 2013 mi kua nööŋ Nuɔrä kɛn. Mëë ca nyɔk ɛ nööŋ kɛ ruɔ̱n ɛ pay wä. Ɛ la peace, ɛ la kuäär peace. A jɛn ɛ dee peace mëë tɛ Gat Macar ɛ Kiir mëë Gat Macar yiɛn ɛ. Two thing guɛcɛ kɛ gɔaa yɛn wä lar yɛ ti. Wɛ nyuɔrɔ thi̱n raan wä nyuur thi̱n kɛ yɛ bi raan wä car thi̱n. Bi raan wi̱cɛ wä la thi̱n kɛ yɛ nɛ cä larɛ. Nyuɔrɔ yɛn ji̱ IO raan nyuur yɛn politician te wi̱i̱ a nyuɔrɛ bia jɛ nɛ cä lar yɛ mɛ gua̱dɛ. Na Bol Mel ti kɔn kɛ lɔ a lɔr. Na Salva na kɛ lɔ a lɔr. Ɛ nɛy ti kɔn ni lar kɛ riɛk. Kä Nuɔr kɛ garɛ Buɔr. Bia liŋ te di pany, bia lo, bia ay, ay, rɛy ci garɛ Buɔr. Bi tha̱a̱ŋ ku naŋ kɛ emotion, tha̱a̱ŋ ku naŋ political, lakin lat ni yɛ thuɔ̱k. Ɛn wä Gat Macar a bɛ te luaŋ walɛ mɛ kɛ garɛ Buɔr. Ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur yɔal Makuei Lueth. Cäŋ ɛ ca ŋa̱c ca Gat Macar yɛn bul ɛ wa duth kɛn Bor bɛ ci ku duɔl ɛ bul kä cɛr kar kä riɛn ɛ Bor cia guic mɛ ŋät Kuɔl Manyaŋ kä ŋät ɛ puɔ̱nydɛ nɛ wut cɔal ɛ dirɛ ɛ Bor community. Bor la da as a community. Cäŋ ɛ nɛ ŋät dɛŋ ma wut baŋ target kɛn, baŋ target kɛn as a community, ca target as a individual kɛn. Garɛ bar kɛ dhɛr ri ji̱ ko̱r ran nhiamdu ɛ lap jɛn individual lɛ nɛ bɛ rier ko̱r. Garɛ bar kɛ dhɛl bɛ rier ko̱r nhiamdunɛ. Ɛ bia nyieny yɛn jɛ. Bar garɛ Buɔr. Nɛ ɣöö bi wä tekɛ plan ba Uganda nööŋ. Mi cia guic yɛn Nuɔrä nyuɔrä kärɔɔdun Uganda la wɛ pee Buɔr. Uganda cɛ Buɔr mɛr bal. Uganda cɛ mɛr wä Makal. Mɛr kɛ yɛ thil Uganda mi mɛr wä Makal. Uganda la wɛ pä Buɔr a cɛk. Gua̱a̱ nani ca kɛ mu yio̱w thi̱n mi gaŋ kɛ kɛn ba gaŋ a Buɔr. But kɔn kɛ canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ go̱o̱r. Ɣän a gui̱n ni nhial walay walay. Ɛ jɛ la nɛn la nɛn la wa kɛ yɛ kɛɛl a ma̱a̱th wa yɛ kɛɛl a ma̱a̱th kɛ ɣöö mi wa bi rɔ ka̱m kɛ raar kɛn diaal. Tha̱a̱ŋ kun bikɛ la ji̱ tɛ̈rä. Bi bɔr wä kɛ, bi bɔr kä wä nyɔk kɛ cuɔm, ba du bia du lo̱c ŋä. Ko bɔr lo̱r ram mi ci expose. Bɔr lo̱r ram mi ci expose, mi ci nyuɔth bɔr a jɛ nɔn. Lo̱r jɛ. Lakin from this week, ɛ wä nhiam, bäkɛ no̱ŋ yɛ one by one. Ɛn wä nɛnɛ gua̱n tɛ̈ran mi go̱o̱n ɛ focus mi gɔaa bɔr. Ɛ wä cɛ lɔ luäŋ. Ɛ bi lɔ riɛn ruac mac kä cɛ lɔ luäŋ. Kɛ wä bɛ kɛ cool down ba tha̱a̱ŋ nuɔ bi na li̱w rɛy nuɔrä. Bi lɔw li̱w. Lɔw cikɛ li̱w, lɔw cikɛ li̱w ko̱r diaali. Cuɔrɛ but lɔw cikɛ li̱w ko̱r diaali. Ɛ ko̱r Nasir tɛ lɔw ti li̱w thi̱n. Ɛ ko̱r Pangak tɛ lɔw ti li̱w thi̱n. Lɔw ci li̱w kam mɔ. Ɛ ko̱r Pangak. The majority nyi̱i̱ kɛ dak ɛ Pangak. Kɛ ka nuɔrä. Lakin cia yɛ go̱o̱r ɣöö thuɔ̱ɔ̱p a ilat. Kɔn la wanɛ guiy ni empty place. Mi thilɛ mi bi jiɛth thi̱n, mi ci mɔ thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋän dɛm ruac yɛmɛ ŋa̱c gua̱n tɛɛrä. Ŋän dɛm tɔ̱a̱ŋ ruac yɛmɛ ŋa̱c gua̱n tɛɛrä. And I know how to deal with it. Cä mɛn i̱ yɛ. I know how to deal with that. Tata den tɔ̱a̱ŋ ber piny. Den tɔ̱a̱ŋ wi̱ci ber piny ɔ. Den tɔ̱a̱ŋ bi ber piny tata piny. Den tɔ̱a̱ŋ ber piny. Den tɔ̱a̱ŋ wee piny. Ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ jɛ ɛn den tɔ̱a̱ŋ yɛn. Ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ jɛ ɛn den tɔ̱a̱ŋ yɛn. Ɛ kɛn ka rɔ buɔr ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ jɛ ɛn den tɔ̱a̱ŋ. Ciŋ set ka rɔ Bar Gazal. Ŋäc yɛn set i̱ ca set kɛ ŋäc kɛn ka rɔ buɔr ŋäc yɛn ɛ. Cɛ ŋäc. Lakin ŋän ŋäc gua̱n tɛɛrä. Ŋän mi dämanä, ci nyimanä, ci ŋa̱liw, bä car kä mi näk kɛ luŋ. Bä wi̱c ɛ car. Cä bi guic ni nhial, bi guic ni thiäkä. Bä loc back, kä ti kɔn tuɔɔk. Then I will come up with the conclusion. Ka dee thɔan mal ma di lɔŋ kuäär. Yɛ nuɔrä, especially yɛ Lɔw, kɛ Gaa-jiö, kɛ ji̱ Pangak, kɛ ji̱ Bentiu. Riɛk ɛ kɔn tɛ Bor. Trust me, ma te pay ma bɛ liɛr, a bɛ liɛr. Tɛ kä Jubɛ. Cɛ te Bor. Kä tɛ kä Sherikat. Ja̱a̱ŋ Bor cikɛ wä kɛn diaal ni mɛ ci 2013 tuɔɔ. Ja̱a̱ŋ Bor diaal cikɛ wä Bor. Ca Eastern Equatoria mɔ, ɛ tɛmɛ ni dhɔr a ciöl ni kɔc kɔc ala ciöl ca naŋ kɛn pem kɛn te ni ɣɔk kiɛn thi̱n. To fix it yourself. Yɛn nuɔrä ti liɛŋ aŋä walɛ ti nɛy ti 150 ti liɛŋ aŋä ti. Ɛn ɣöö ji̱n bi ro̱o̱du rial kä ji̱ raan. La kɔn ŋɛn gua̱n tɛɛr bi rɔ kulɛ gaŋ. Ciɛ kɔn example kɔn Christian. The first thing la kɔn ŋɛn Cɛytan. The first ram kɔn ŋa̱c mɔ enemy la kɔn ŋa̱c ni Cɛytan ɛn jɛn enemy du ma ji̱n Christian. The first la kɔn ŋa̱c ni ba i̱ jiɔ ram bi kɔ mɛr, ram bi naŋ macakɛl nä, ram bi jakɔ bi ma kɔŋ, ram bi jakɔ bi thi yiow, ram bi jakɔ bi nyiey na, ram bi jak bi gua̱n kacä, ram na bi jak bi mɛr kacä, ram bi jakɔ wä bi ŋulɛl, ram na bi jakɔ bi ŋulɛl ba jiɔ Cɛytan. La kɔn mu ini jɛ mention. Biɛ kul ŋa̱c wä Bible te bi yɔl i̱ Cɛytan. Ba kɔŋ mi ni jɛ gua̱n tɛɛr la kɔŋ mi ni jɛ mention ci la wi̱i̱ kɔŋ go̱r tha̱a̱ŋ nath. Ci la wi̱i̱ kɔŋ go̱r tha̱a̱ŋ nath kɛ ta̱a̱ South Sudan, South Sudan wee ci la kɔŋ go̱r gua̱n tɛɛr first kɔŋ ŋa̱c ni kɔ bi rɔ kulɛ gaŋ. Kɔ bi kulɛ survive. Mi ci bi survive kɛ tha̱a̱ŋ nath rɛy nuɔrä ɛ wee ca gua̱n tɛɛr yɛn ca yɛ ŋäc kɛ kɛn. Mi ci bi survive kɛ na, mi ci bi tekɛ kɔn ɛ gɔaa rɛy South Sudan, ɛ wä gua̱n tɛɛr, wanɛ guiy ni ram mä thim rom kɔn kɛ jɛ. Cɛ na dee mɛr jɛ wanɛ Bar Gadhɛl banɛ wä yiëë gaarɛ Bar Gadhɛl kɛ ŋu kɛ ŋa̱c kɛn ti kɔn. Ɛ ti kɔn ci thikɛ luɔt. Gaarɛ Buɔɔr kɛn mec kɛnɛ. Bor nɛnɛ ti. Jɛriɛ. Bia yɛ ga̱a̱c. Wur mi te ŋi̱th. Ciɛ bi ga̱a̱c. Mɔ dee Kiir la naŋ ɔ bi Kiir naŋ, bi Kiir naŋ dhuɔl a Bor ɔ, dhuɔl a Bor ɔ ŋu. Mi Bor ga̱a̱c. Mɔ la naŋ Kiir ɔ. Kä cɛ jal luäŋ. Lakin bɛ rɔ kuɔpɛ ɣɔn a Bor. Ma wee kɛ Bor, bikɛ jiɛn Bor, bi wee ni Nimule ma ŋu. Ci rɔ kɔn thiec ji̱n Nuɔrä mɔ, ji̱n Lɔa mɔ, ji̱n Pan Gak mɔ, kɛ thiec yɛ, thiec yɛn kɛ kɛ, yɛn Bor. Ma wee kɛ ni Bor, cikɛ te rɛy pi̱i̱t, te rɛy pi̱i̱t, ŋu ka yɛ wee yɛn, ŋu ka yɛ wee ni Nimule mɔ. Kɛ wee ca wee ni kɛ Bor. Ɛŋu ka yɛ bä wee yɛn diaal dee naŋ ko̱dä. Ŋu ba wee ni Bor kärɔ̱diɛn ɔ. Kä dhɔriɛn kärɛ mɔa. Yɛn ti cä kam yɛ ti banɛ kɛ nyɔk cur kɛ next week. Mɛ cikɛ malumat ti gɔw ti ɣɔkiɛn, please don't hesitate. Yɔn ŋäkä ban muɔŋ biɛ kuën mɛ ti thin ɔ ba. Mɛ tɛmɛ yɛ dui̱r, please don't hesitate. Go̱rɛ biɛ go̱r biɛ yɔrä kä, because this time is a time for us to expose our enemy. Guan tɛran banɛ jakɔ banɛ jɛ nɛn kɔn diaal. Canɛ go̱rɛ wi̱c muɔ̱n. Thimɛ go̱r wi̱c muɔ̱n. Kɛ banɛ UN wä go̱r, ɛ ba lar UN no. Duundan kɛ ja̱ŋ, mi mɔ ja̱ŋ ti kɔn ni da̱ŋ buɔ duundan kɛ ba lɛl thin cɛk, bɛ cak cɛk. Cɛ bi bar. Cɛ dit, don't need UN. Don't need American. Don't need Australian. Don't need mɛn. Gulɛ mɛ ca ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ. Ɛ tɛkɛ mɛ kɛ mal kä Lɔw. Ca rɔ mɔ ya Red Belt, Red Belt ŋu ka bo̱. Mɔ wa bo̱ na kä piɛr mɔ ŋu mɔ ka Red Belt bo̱. Mɔ wa bo̱ nɛ mɔ a thini nɛ ŋu. Tɛ kit guaŋ mi tɛ tayar. Tɛ ka iwä mi tɛ tayar mɔ na bo̱. Kä jɛn wä Nuɔrä mi kɛ ŋɛn bi ji̱ wä Bor. Lɔw mi kɛ yieth kärɔ̱diɛn. Mi kɛ yieth wa ŋa̱c kɛ Lɔw nɛ gua̱n tɛ̈rä Bor. Bikɛ cu Bor Lɔw. Jɛn lo̱k kɛ kɛn. Kualɛ gun ba Lɔw bo̱. Ba Lɔw juɔc thɔŋ wä thɔŋ mi ba lɛn wä lɛ jiäk kɛn. But yɛ Lɔw nyuɔrɛ. Lɔw community nyuɔrɛ. Bia car kä wä nɛnɛ. Bia jɛ rial kä di. Thank you and God bless you.